Zoo siab ntau. Tus tuav Hmoob Culture nyob Minnesota no, kuv tso nws nrog peb tham me ntsis, nws qhia seb qhov event no yog li cas. Qhov no yog qhov tseem ceeb na. Hnub no thawj thawj hnub uas thawj thawj zaug peb cov peb koom haum coj cov tub hluas tuaj mus txhua qee no thiab. Ces ib qho nyob hauv lub zej zog no muaj Hmoob thiab muaj txhua yam Hmoob los txhua yam neeg nyob. Peb Hmoob yuav tau tuaj koom thiab vim tias lub no yog peb Hmoob muaj nom tswv nyob no thiab peb Hmoob yog feem coob no na. Zoo siab ntau hnub no tau tuaj koom thiab pom luag cov neeg Suav thiab lwm hom neeg tuaj no thiab. Peb sawv daws nyob tau ua ke, qhov no yog ib qho zoo kawg. Yam dab tsi los peb sawv daws sib koom ces no yog peb vam meej thiab peb nrog rau lub teb chaws Amelikas no sawv daws nyob tau ua ke xwb. Zoo siab ntau. Peb Hmoob ib tug coj nyob rau sab East Side lub lab Minnesota no, zoo siab tau ntsib xeeb tus Fos Hawj hnub no thiab. Ib ntsis yog kuv muaj tsib xyoo, Hmoob Culture Center tuaj na. Ua tsaug, kuv coj yog Ntawm no yog nej cov tub tshuab qeej tuaj tom Hmoob Culture tuaj na. These are all the boys from Hmong Culture in Saint Paul. Lawv yuav ua thaub khuj li lawv ua tau na, thiab qhov twg lawv hais los tsis tau tau zoo li. Peb muaj cov Hmoob, cov laus, cov pab, cov yawg qhia, cov me nyuam no haj yam yuav tau ntxiv. Zoo siab nej los nrog kuv saib cov me nyuam no na, yog me nyuam Hmoob, lawv muaj peev xwm, lawv muaj txuj, yog txuj Hmoob na. Lawv coob coob ces lawv yuav tsis laus, tej tseem yuav tub, tej tseem yuav tsis tau tub. Peb sawv daws saib na. Kuv yog Thav Xeev Koob, yog YouTube channel. kuj ntsia los tias mus ntsis los peb txhua tus na, ua tsaug. Txuas ntxiv ntawm no mus yog peb ib tug niam tais los yog ib tug coj noj coj ua nyob rau hauv peb Hmoob tsev neeg, yog niam Kaus Los Nees Soob Leej Xyooj. Nws yuav los hais ib zaj kwv txhiaj hais txog hais tias kom peb Hmoob yuav tsum sib haum xeeb, tsis txhob ua pab ua pawg, tsis txhob sib cav sib ceg lawm, peb kav tsij los sib tuav tes sib hlub lawm yav tom ntej xwb. Qhov no thiaj li yog txoj kev vam meej rau ntiaj teb saib no na. Thov caw niam Kaus Los Nees Soob Leej Xyooj. Peb saib tus niam tij Soob Leej Xyooj los hais kwv txhiaj qhuab ntuas peb Hmoob, peb Hmoob yuav tsum sib hlub xwb. Nej txav lawm pem ntej yom, mus lawm pub pem ntej pem, sawv daws mus lawm pem ntej. Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob thoob yim meem ntuj yim meem teb na. Hnub no kuv tsis hais rau ib tug xwb, hais tag nrho puag Tuam Tshoj Xov Tshoj tib si, yim meem ntuj yim meem teb na. Es hnub no kuv, peb yog niam Hmoob na, peb los txhawb lub hwj chim Hmoob lub keeb tiam Hmoob. Kuv yuav los hais ib zaj kwv txhiaj luag hais tias niam lo lus nyiaj yog lub suab kwv txhiaj, txiv lo lus kub yog lub tshuab qeej no na. Es txiv lo lus kub hais kom sawv daws sib hlub, niam lo lus nyiaj hais kom sawv daws tsim txiaj no na. Ntawm no kuv yuav los hais ib zaj kwv txhiaj qhib leej niam lub keeb tiam kwv txhiaj, thov hawm lub ntuj daim av na, tuaj niam teb txiv na. Txiv Nais Phoo Vaj Pov, yawg Phas Nyas, peb txiv Kaus Los Nees Soob Leej nej sawv daws tag nrho. Hnub no kuv ua rooj mov rau nej noj, nej los nyob qhov no tib si na, hais rau nej sawv daws paub tias lawv cov ntsuj plig los nrog peb nyob qhov no tib si txhawb Hmoob lub keeb tiam na. Mi ya ib ze tsoom mi kwv tij, Hmoob puag Tuam Tshoj rau Xov Tshoj mog, Hmoob pom ces hnub no Hmoob pom yuav los txhawb kom ntau, es Hmoob yawm yuav los tsa kom tawv, es pom ntau yawm ntawd yuav los lees paub Hmoob. Mi niam nkauj ntsuab txiv nraug nab yuav los pab ib ze tsoom mi Hmoob nees Hmoob tsav, txhob cais kom pab thuam kuv pawg, es nco tib ntsoov ntsoov tias puag thaum ntuj tsim teb rau ntuj xeeb teb txawv peb koom zos, ib tug pog mus los ib tug yawg, es txhob thuam kom tug mus los qhuas kuv li. Puag thaum ntuj tsim teb rau ntuj xeeb teb txawv peb teev mi ntshav Hmoob tshwm sim los ntawm ib leeg niam los ib leeg txiv os mog. Mi ya hnub no zoo hnub tuaj zoo hmo es pom mab yuav sawv los pab, yawm suav yuav sawv los puag, es peb tsoom mi Hmoob ntsos Hmoob ntsuag, hnub no kuv leej niam Hmoob yuav tso Hmoob tus me ntsuj plig rag rhis rau puag pem ceeb tsheej nrag, es yuav mus fab ntaub rov los rau mi Hmoob yim meem ntuj kom to taub, es fab ntawv rau Hmoob yim meem teb tuaj kom to plawv, es tsham xov rau Hmoob txwj vam laug thiab yuav los nres tau ib ze tsoom mi kwv tij neej tsa Hmoob mog. Mi ya niam nkauj huab txiv nraug cua, tso siab tso pa mus rau mi Hmoob yim meem ntuj yim meem teb, leej hlob tus yau mus tuaj txais kom tau txhua, es mi niam nkauj hnub txiv nraug hli hnub teb los sawv los nres, hnub taw los sawv los txhawb, xyoo no zoo niam zoo xyoo, es lub me ntuj tshom qees los teb tig lees, es niam zeb zaj los sawv los nres rau lub me ntiam nrag, es txiv zeb zuag los nres rau lub ntiam teb, es zaum no Hmoob tus me hwm chim meem mov yuav ruam nres rau lub ntiam teb, es ciam sia rau lub ntiam nrag, es me me tom yuav sawv los cog, es me av sawv los kav, es pom ntau yuav lees paub, yawm ntawv los cawm ib ze tsoom mi kwv tij Hmoob. Hnub no kuv leej niam Hmoob yuav hais me leej niam los me lus nyiam tso plhuav rau niam nkauj huab txiv nraug cua rau me Hmoob yim meem ntuj yim meem teb, leej hlob tus yau txais kom tau txhua, es leej hlob txais txhawb ib tug mus los sawv tsees ib ntsug, es txhawb ib leeg los sawv tsees ib nceeg, es leej niam los me lus nyiam ces yuav txhawb kom tsoom me Hmoob sawv tsim txiaj, es leej txiv los me lus kub yuav los qhub kom tsoom me Hmoob sawv sib hlub ces zoo lub me lam xeeb xaus xij Hmoob leej niam lub me pawg mas es nplua mias rau leej txiv rab me qees xyoob, es zaum no kom Hmoob vam meej nto koob os mog. Txais txhij meem teb txais kom tau, kuv yog tus niam Hmoob na. Hnub no kuv thiaj los ua rooj zaub rooj mov ua nqaij hno tib si rau ntuj niam teb txiv sawv daws noj, nqa peb cov ntsuj plig Hmoob los. Los saum no tag nrho sawv daws peb tso ntsuj plig Hmoob na. Kuv tuaj mas kuv xav hais tias peb los laus na yom, ces peb twb tag ib tiam, ces peb yuav txhawb koob txhawb hmoov rau tej me tub me nyuam xab laj xeeb ntxwv, thiab kuv nqa kuv cov paj ntaub tod tuaj teeb qhov tias peb lub neej teev kua muag ntshav uas peb txoj kev txom nyem. Xav qhia cov me tub me nyuam kom lawv paub hais tias yog vim li cas lawv ho tau tuaj teb chaws no. Peb yog cov yuam sij qhib lub qhov rooj sawv daws tau tuaj. Ces tam sim no cov hluas tam sim no mas lawv pheej hais tias lawv tiam 21 no lawv vam meej, lawv tsis siv peb cov tsis yuam ruam lawm. Ces lawv tsis nco qab xav hais tias, thiab lawv pheej hais rau peb hais tias kom peb txhob hais qhov noj hmo lawm, hais qhov tag kis xwb. Tab sis lawv tsis paub hais tias tag kis peb tsis tau pom. Es qhov noj hmo peb tuaj no yog tim li cas peb thiaj tau tuaj txog lub teb chaws no. Ces cov no Amelikas mas lawv tsis xav li peb Hmoob xav yom. Huab tais Nplog lawv los lawv yeej tseem ib yam li kuv lub npe hu ua Mas Nij Cas no mas yog huab tais Nplog tis rau kuv na. Ces nws pom kuv xaws tau tus chij uas huab tais, peb nyob Thaib teb, los Zaub Leej yuav rov qab mus Kub Xaj tsis muaj tus chij, nws tu tu siab na yom, tias tuaj nyob li nais 18 xyoo cawm cov neeg txom nyem no, yus xuas yus ob txhais tes ua paj ntaub xwb, kuv mam muab kuv txhais tes xaws tus chij rau koj. Kuv xaws tau tus chij thiab, ces huab tais pom ces huab tais tu tu siab na yom, ces nws rov qab mus Kub Xaj Luam Npab Npas ces nws thiaj li pais pom lawv muab huab tais daim duab ntsia rau ntawm tsob ntoo. Ces nws thiaj muab tus chij ntawd coj mus txhos rau ces nws mus muab cov niag ciab ntab coj los ua tau theem qhais coj los teev hawm ces muab dawj daim duab ntawd ces nws yeej nqa rau tus chij ces nqa rov qab txog tim Thaib teb ces wb tuaj txog tim Meskas no ces wb thiaj tos huab tais tuaj Minnesota ces muab daim duab rau nws saib ces nws quaj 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 ces nws thiaj li muab wb los ua kiag nws tus tub tus nyab ces muab peb txiv tis npe hais tias Lis Thib Des Lwv Xa. Muab kuv tias Nang Maris Cas Nrua Phaj Cas Tes Ntws no, kuv twb tsis paub kuv lub npe. Nws tias koj puas paub kuv tis koj lub npe cas? Kuv tsis paub, koj yog tus tis ne. Koj yog ib tug leej niam ua ib lub ntuj hnub qub rau lub sij hawm teev kua muag ntshav no ces kuv thiaj xav hais tias cov hluas lawv tsis paub lawm. Es peb tu siab npaum li no peb xav maj xuas peb lub hlwb xaws tus tej daim paj ntaub li tod no yom, peb ho koj puas tau pom daim paj ntaub tod? Es nej yuav tau los paub hais tias ua cas Amelikas twb tuaj xam phaj kuv, nws twb coj mus rau tom Supreme Court, Hmoob ho tsis los nug. Yuav tau nqa tuaj rau me nyuam Hmoob saib kom me nyuam Hmoob hais tias tsis muaj qhov noj hmo ces peb tsis muaj qhov tag kis, tsis muaj qhov noj hmo na. Ua tsaug hnub no koj, kuv kwv koj los hais kom kuv hais peb lo lus ces txhawb koob txhawb hmoov rau peb cov rau no ces tag ib tiam na, peb tshuav tsawg tsawg tus lawm. Ces cov xav li peb xav ces tshuav tsawg tsawg lawm xwb. Hais tso tseg ua koob ua hmoov hnub qab nram ntsis tej me tub me nyuam lawv ho muaj tshawb pom lawv mam ho tias tej niam tej txiv muaj txiaj ntsig cas na. Ua tsaug na. Koj niam tij ne nyob li tij laug lawm ne, tshuav koj, koj tseem yog niam rau sawv daws, koj tseem yog ib tug thawj coj yuav los coj peb Hmoob, koj tseem yuav muab tij laug tej lus thiab txiv nais phoo tej lus coj los rau sawv daws ne. Hnub no koj hais li cas rau peb Hmoob thiab? Kuv hais mas kuv hais no na, ib puas tsav yam nyob hauv lub ntiaj teb no tib tug tswv tub tsim na, me kab me ntsaum me nas me noog yug los ntawm tus niam. Peb Hmoob tsis tshua hnav twm poj niam na. Hmoob yeej hais tias niag lus poj niam tsis tseem ceeb, tiam sis kom peb nco ntsoov tias peb yog neeg, peb muaj tus ntsuj plig, peb muaj hwj chim. Ib khub niam txiv no yog tsis muaj tus txiv ces tus niam yeej ua tsis tau dab tsi, tsis muaj tus niam tus txiv ua tsis tau dab tsi. Yuav tsum yog nkawm niam txiv sib hlub es hlub kwv hlub tij hlub neej hlub tsav es thiaj li yog ib khub niam txiv thuam pib txog kom kawg. Ces Nplog lo lus muaj ib lo lus hais tias lav tias cai diav kaub ua kaub nyob cas laib thaj khas khuam pas thaj nas yus thib dais khuam xam npais yus thib nab. Ces qhov ntawd yog qhov tias yuav tsum hlub ib tug yuav ib tug xwb. Tab sis koj tau cuaj u kaum u thiaj tau koj thooj kub. Koj txoj kev ntshaw nyob hauv twg koj txais kev ruaj ntseg mus txog qhov ntawd no mas. Txawm hnub no tsis muaj tij laug lawm los kuv yeej tseem yog tij laug tus poj niam, kuv tseem yog kuv tej me tub me nyuam niam, kuv tseem yog tsev neeg ntawm kuv tsev neeg niam no ces kuv yuav tsum xav hais tias kuv haiv Hmoob yog kuv thooj kub, kuv tej me tub me nyuam yog kuv thooj kub ces kuv yuav tsum nyob thaum pib kom txog thaum kawg es txhob tso lub npe no tseg, txhob tso lub teev ntshav Hmoob tseg na. Ib lo lus, tij laug nyob es tij laug xav kom koj hais rau Hmoob thaum tij laug tsis nyob no lawm ne yog ib lo zoo li cas? Ok, wb mas wb yog Hmoob Xyooj los muab ua tus pog koob yawg koob ntawm Hmoob Xyooj na. tus muam phauj txiv lub npe Yaj Vam Meej thiab no ces qhov tseem ceeb tshaj plaws luag tias poj ua tseg yawm ua cia yom, poj rhawv kab yawm rhawv kev, muam phauj noj roj hais lus dab laug noj ntses hais lus khev. Qhov ntawd yog Hmoob qhov uas ib txwm los ntawm Hmoob. Ces koj tus tij laug mas thaum lub sij hawm uas nws pais ua thab ham mas nws ua thab ham na, tab sis lub sij hawm rov qab los nyob no ces nws yeej hais rau kuv tias koj niam, luag tias poj ua tseg yawm ua cia ces peb los laus los peb ua poj ua yawg ces teeb kom tau ib puas tsav yam tseg rau me nyuam Hmoob na. Lwm hnub qhov no thiaj li pog thiaj yawg ua cia no na. Ces nws hais tias li ntawd ces kuv thiaj li yuav tau tuav rawv. Ua li tam sim no kuv tias tsuav yog tus me nyuam Hmoob xwb yog kuv tus tag nrho, kuv tsis tau xaiv hais tias yog tus kuv yug, tej zaum tus kuv yug twb tsis nyiam ne, tab sis tus sab nraud ho ntshaw ces kuv xav kom kuv cov me nyuam Hmoob los khaws, es txhob cia muab rau mab sua li ua li Suav, muab rau Suav ces Suav zoo, muab rau Nplog Nplog zoo li no, peb yuav tsum khaws. Tuaj txog teb chaws Amelikas no tsum khaws kom lwm hnub tag peb cov laus no los peb cov, sorry, peb cov paj vav nyob rau me nyuam Hmoob. Peb tuaj lub teb chaws no peb tsis yog tuaj thov noj thov haus los tuaj ua dag ua zog noj na. Peb yeej yog ib yam li peb txiv mas yog tus American CIA tias lawv kawm Thaib teb los es nws coj pab thab ham los mus lawv mam los qhib lub xyoo 1961 lawv mam los ua lub tshav nyoog Looj Ceeb na. Ces tej paj vav no yog ib tug lam khwv tsis hais xwb hais tsis laib na. Tiam sis yuav tsum yog tus neeg nws yeej ua qhov ntawd tiag tiag lawm mas nws thiaj li paub hais tias kuv ua li no li no li no los no mas ua li nws hais, txawm tag nws lawm los kuv nrog nws ib txwm nyob los ib khub niam txiv no los ua thaum pib txog thaum kawg kuv yuav nws xyoo 1967 na. 67. Thank you. That's quite an ensemble. Wow, that was amazing. 14 guzheng at the same time. You don't see that very often. Next, we're gonna have a vocal solo. I Only Pray Our Life Be Long. The vocalist is a well-known singer, Zhou Shaohua, in the Chinese community, and the dancer will be Li Peng. Li Peng is Shaohua's wife. So this husband and wife team both are popular singer and Lanting dancer in the community. So please enjoy I Only Pray Our Life Be Long, Shaohua and Li Peng. Peb cov tub los li no los kom peb hnov koj tej lus ces yog peb hnov peb tij laug cov lus na. Koj pais tos kuv lub rooj kuv mam qhia qhov tod rau koj. Ok, ib pliag kuv mam los. Koj nyob qhov twg? Kuv twb teeb lub rooj ntawd ne. Ok, ib pliag kuv mam los tod na tij. Tag nrho kuv cov khaus tshawm tej, kuv txuas kuv ob txhais tes ua phau ntawv no mas kuv mam qhia tias ua cas kuv ho muab kuv txhais tes ua xwb. Cov dauv tawm los yawm ua tsis laib qhov no. Ua tsaug, ib pliag kuv mam los ntsib koj tod na. Ua tsaug na.